Koroonasse nakatumise numbrid aina tõusevad ja tööandjad on välja tulnud uute meetoditega, kuidas oma töötajaid hoida. Yandex Go on ainuke taksofirma, kes maksab juhtidele koroona positiivsena eemal oldud päevade eest kompensatsiooni. Rahvakeeli nimetatakse seda koroonakindlustuseks. Kui näiteks koroona positiivsega peate koju jääma, kas teile makstakse kompensatsiooni? Ei, kedagi mulle maksta mitte midagi see on. Aga kuidas te siis teenite perele? No raske praegu, aga ma loodan, et tuleb hästi varsti. Aga praegu see nii on kõik korras? Ja? No ei ole kõik korras, aga ma loodan, et tuleb veel hästi, aga no mida teha siit? Ma sain aru, et praegu igal pool on raske elada, aga no ma ei nukrutse. Yandex algatas pandeemia alguses fondi, millest kodus karantiinis olevad juhid said toetust. Seda tehti mitme riigi peale ja eraldati selleks üle 5 miljoni euro. See kujutab ette tegelikult finantsilist abi, kui juht peaks jääma siis haigeks või saama siis positiivse tõendi, millega ta siis pannakse karantiini kuni 14 päeva. Ja siis meie fondi abil on neil võimalik saada kompensatsiooni siis nende 14 päeva eest, mida nad ei saa siis tööd teha. Võimalust toetust saada on kasutanud kümned juhid. Ilmselt on siiski ka teised meetmed. Maskikandmise kohustus ja desinfitseerimine aidanud kaasa sellele, et taksojuhid nii vähe nakatusid. Usun, et nad on olnud selles mõttes võib-olla vähe paremas olukorras, sest et teatavasti autos ei mahu ka ju väga palju inimesi. Teised taksofirmad ei ole Yandexi algatusega kaasa läinud. Näiteks Tallink taksojuhid on koostöölepinguga partnerid, seega iga juht on ise ettevõtja ja endale tööandja. Taksojuhtide viirusvastupidavusele aitas ilmselt kaasa ka reisijate arvu tuntav vähenemine. Kui ikkagi inimestel ei ole lubatud ega võimalik ütleme, nii palju ringi liikuda, kui nad tavaliselt on seda harjunud tegema, siis ilmselgelt ka taksojuhti mõjutab see sama faktor. Kindlustusfirmadel on COVID-19 puudutavaid kindlustusi, aga neid eraldi kindlustusliigina siiski pole. Näiteks salvakindlustus pakub COVID-19 haigestumisega seotud reisikindlustust. See kõik tähendab, et taksojuhid peavad enamasti lootma immuunsusele ja heale õnnele. Tallinna regionaalhaiglas aitavad omastega suhtlust luua robotid. Paljudele on selle hädastega lausa ainsaks ühenduseks väljaspool haiglat. Robotid on abiks ka haiglapersonalile igapäevatöö kergendamiseks. Tervist! Tere! Kas teie ootate arsti vastuvõtule? Viimased nädalaega on Põhja-Eesti regionaalhaiglas vuranud ringi kaks sellist suhtlusrobotit. Siiski täna veel teenindavad need robotid eesket intensiivis viibivaid haiglapatsiente, võimaldades neil videosille vahendusel kohtuda enda lähedastega. Meil on küllalt patsiente, kes ei ole võimelised kindlasti ei logima ega käimas hoidma isiklike seadmete sessioone või ei olegi isiklike seadmeid. Tuleviku intensiiravi kontseptsioon ju näeb ette, et austraallased on seda proovinud, et sul on pidev ülekanne kodust või koduõuest, et kodus abikaasa kõnnib ringi ja tal on GoPro näiteks mütsiküljes ja siis ta rohib aeda või käib koeraga jalutamas. Robot aitab ka arsti, kes saab nüüd igal hetkel enda telefoni või arvuti vahendusel nii-öelda liikuda intensiivis ringi, vajadusel suhelda patsientidega ning kontrollida ekraanidelt nende tervisenäitajaid. Ega täna ei ole hingamisraskust olnud. Kas sa söönud oled täna? No nii, et hästi on. Osakonnas voodite vahel ringi hiiliv robot pakkus õdedele esialgu nalja või tekitas ehmatust, kuid lõpuks muutis tihedam arsti kohalolu ka õdede tööd efektiivsemaks. Kui nad 3 sekundit mõtlevad, et jälle tuli see masin mind segamas, järgmised 3 sekundit nad mõtlevad, et oota, aga kuidas ma saaksin sellest kasu lõigata. Ja kohe tulevad mingid küsimused ja paar minutit hiljem mõeldakse, et näed, et üks asi jälle korras, et sooritusta pigem aitab kaasa. Täna on kaks suhtlusrobotit PERHis piloodina katsetuseks. Üks teise intensiivravi osakonnas ja teine hematoloogiakeskuses, kus viibivad tihti pikaajalist ravi vajavad raskes seisus patsiendid.
Tallinnas tülitsevad naabrid omavahel rohkem kui kunagi varem. Koroona tõttu koduseinte vahele sulgunud inimesed on politseile toonud viimase aasta jooksul tuhandeid väljakutseid. Peamiseks põhjuseks on see, et naabrid omavahel igapäevaselt ei suhtle ja ollakse lihtsalt võõrad. Aga ma lugesin läbi, see lõigad siia ei tohi parkida. No ühesõnaga loe siis paremini. Tallinnas on naabrite vahelised tülid viimasel ajal kõvasti sagenenud. Peamisteks põhjusteks on lärm, lemmiklooma taga ka valesti parkimine. Oluliselt kasvanud naabrite vaheliste tülide põhjust pole vaja kaugelt otsida. Õnneks või kahjuks tuli koronaviirus ja rahvas on rohkem aega kodus, eks siis neid probleemid, mida võib olla nagu tavaelus ja olles igapäevaselt tööl, ei tulnud välja, siis nüüd nad on kõik välja tulnud. Muret tekitavad paljud naabrid, kes lapsi lasteaeda ei saa viia ja koeraomanikud, kes päevad läbi oma lemmikud kodus jooksutavad. Inimesed pole mitte ainult rohkem kodus, vaid nad on ka isikomaduste poolest muutunud. Tänapäeva inimesed on sellised individualistlikumad, et pigem hoiavad kuidagi eemale oma pere keskel. Ja väga tihti on ju see, et naabrid isegi ei tea, kes nende all või üleval elavad ja vahel ka tere jutle. Nii mupo kui politsei sõnul on naabrite vahelised tülid kasvutrendis. Politsei saab aasta lõikes sel teemal tuhandeid väljakutseid. Kõige kummalisemat lugu käidi lahendamas Lasnamäel, kus üks kodanik madusid, ämblike, skorpione ja muid eksootilisi loomi pidas. Üks madu kadus ära tal ja oli oht, et ta läks nagu ventilatsiooni ja oli suur tõenäolisus, et madu ilmub välja kellegi korteris. Tol hetkel 70% majast vist evakueeriti. Kõik, kellel olid võimalused, läksid ööseks ära, kuni see madu leiti. Õnneks ta oli samas korteris. Kuigi pärast seda tekkis majaelanikel tüli, siis loomapidaja oma lemmikuid vabaks ei lasknud. Iroonilisel kombel kordus aasta pooldist hiljem sama juhtum. Omavaheliste tülide lahendamiseks ei pea aga alati mupot või politseid kutsuma. Ja me peamegi arvestama sellega, et me elame ühiskonnas ja ümberringi on väga erinevad inimesed ja kõik me peaksime kuidagi omavahel läbi saama. Nii et tülide lahendamiseks käituge üksteisega mõistlikult ja suhelge omavahel. Pealinnas sai täna nurgakivi uus lastajahoone. Mustamäel asuva Tallinna rõõmupesa lastaja vanamaja lammutati ning selle asemele kerkib juba tänavu sügisel moodne ja lapsesõbralik A-energiaklassiga hoone. Samuti on välja mõeldud palju moodsaid lahendusi, milline võiks lastajad juba selle aasta sügisel välja nägema hakata. Meil tuleb meelteaed, meil ei tule enam rühmaväljakuid, vaid tulevad erinevad mänguväljakud, temaatilised hoovialale. Me oleme projekteerinud võimalikult energisestliku hoone ja võimalikult kaasaeks õpikeskkonna nii lastele kui õpetajatele, et siis oleks lastel hea areneda ja õpetajatel siis tekiks inspiratsiooni ja tahtmist võib-olla natukene midagi uut tuua lasteaedadesse. Veebruar algab meil traditsiooniliselt uute ja heade dokumentaalfilmide seltsis. Tänasest pühapäevani kestab järjekorras juba 13. rahvusvaheline kinofestival DocPoint Tallinn, kus saab näha rohkem kui 30 väga eriilmelist dokfilmi kogu maailmast. Kaasaja dokumentalistid leiavad üha erilisemaid vaatenurki, kuidas üks kaasahaarav dokfilm teoks teha. Tallinnas juba 13. korda toimuv kinofestival DocPoint toobki publikuni valiku just sellistest säravatest ja maailmaklassi kuuluvatest linalugudest. Mulle endale võib-olla selliseid üks lemmikfilme on Poola tuntud dokumentalisti Pavel Voszynski rõdufilm, mis on filmitud oma kodurõdult väärtult leidlik ja selline naljakas, poeetiline ja kõik, mis elus on koos. Et võib-olla seda tõstaksin esile ning ka ühte noore vene dokumentalisti filmi Kuhu me teel oleme, kus üks dokumentalist aasta otsa käis Moskva metroos nii-öelda kalal, nagu ta ise seda kutsus, et ta käis tööl. Otsimus lugusid Moskva metroost. Täna avatud festivali avafilmiks sai aga Monika Siimetsa esimene täispikk dokumentaalfilm Kaks tundi õnneni. Mees suri ära, aga meil oli suur laev võetud.
Pühapäevani kestva DocPointi raames näeb Tallinnas filme Sõpruse kinos ja Artises. Festivalist võib osa saada ka veebikino vahendusel. Eelmine aasta me olime täielikult veebis. Kui palju see aasta sinna tuleb, seda on väga raske hinnata. Loodame, et inimesed pigem jõuavad üleüldse festivalile, et on see siis veebi kaudu või kinos, et eks see sõltub inimese enda valikutest ja tunnetusest. Aga loomulikult seda suure ekraani kogemust ei asenda mitte miski. Hiina kalendri järgi algab täna veetiigri aasta, mis lubab palju arengut ja loomingut. Ka Tallinnas pandi linnaosadesse nii jääst kui metallist tiigri kujusid. Hiinlased, nagu ka meie, tähistavad uue aasta saabumist, aga pereringis head ja paremat süües. Tiigri aastale kohaselt vallutavad vähemalt mõneks ajaks tiigrika Tallinna linnaplatsid. Rotermanni väljakul oli tänapäeval Kalle Pruudeni metallist tiigri kujuke veel varjul, kuid pärast täna õhtust Hiina uue aasta tähistamist on see kõigile imetleda. Praegu see tiigri skulptuur on siin katte all, aga kas me tohime piiluda, et milline see tiigri välja näeb? Ikka tohib. Tiigri aasta tegelikult juba algas, aga meie selline sümboolne tiigri väljalaskmine tuleb õhtul. Raego platsil alustasid aga Tauno Kangro skulptuurigaleri kunstnikud tiigri skulptuuri modelleerimisega juba keskpäeval, et see õhtuseks uue aasta tähistamiseks valmis jõuda. See tiigrike on esialgu plastiliinist ja valmib Kangro enda kavandi järgi. Sначала он думал сделать как бы чтобы он тигр на ногах стоял вот, а потом пришло к нему решение, а всё-таки надо сделать, чтобы он сидел. Здесь дети могут садиться. Tiiger valatakse hiljem pronksi ning püstitatakse varasematel aastatel loodud loomaskultuuride kõrvale Tallinna loomaaias kultuuride väljakule. Veetiigri aasta pidavad aga endaga kaasa tooma nii suuri muutusi ja draamat kui ka enneolematut õnne. Mis siis tiiger ütleb? Noh, tiiger tõenäoliselt ütleme, et on siukest aukartust äratav, sunnib ettevaatlikusele, et ei maksa uisapäisat tõmmelda, tuleb hästi läbi mõelda, aga kui juba käituda, siis tuleb konkreetselt. Hiinlased ise tervitavad uut aastat põhiliselt pereringist, soovitavalt tuleb kanda punast ning õhtusöögil tuleb süüa kindlasti pelmeene, kana, parti ja kala. Aga sama oluline on ka pimpoodega paugutada ja ilutulestikku teha. Stare kode seda eskaka ja ploha ja energi islam nisjasi ja через seda zvuk ja uhodid. Võtak. Täna õnnitlevad hiinlased 11 aga sõnadega painjem. Painjem, painjem, painjem. Lelaju vam šisliivaja i zdarovja i ljubavi. Heada uut aastate!